Nyob zoo, hnub no kuv yuav tuaj thaij zaub, teb zaub hab teb dlib, tej nyuag txuj lom los dlog zaub txhwb tej ub tej no na, hab tej nyuag tshuaj rau qab na. Cov nuav yog Moob le teb, tag nrho ntawm no yog Moob le xwb. Ntau heev, zaub ntsuab, zaub dlawb, zaub qhwv, dlog puas tsaav puas yaam na. Nyob rau cov nkees hauj no ces yog dlib los tej nyuag tshuaj rau qab los, tej nyuag maab dlib ab los na. Ces ib plag mas moog thaij rau mej suav dlawg saib. Muaj ntau yaam ntau tsaav nyob rau no. Peb nyob rau Alaska no peb kuj cog tau ntau yaam ntau tsaav noj hab na. Zaub zoo kawg os, nyob rau teb chaws no na, zaub nruab mas zoo tag na. No cov greenhouse no yog ntau heev na. Coj mej peb mus saib saib muaj ntau npaum li cas na. Yawm hu kom mus tid na, mus ntsug yawm nyob tid. Mus kom yawm coj peb mus saib seb muaj dab tsi. Txuj lom ub tsis qab ntxaug no. Greenhouse. Cov no yog luam laws tsau ntshaav caj cov no. Cov no yog pum hub, yog pum hub pam dlev na. Hub zoo tag tag. Teb chaws no mas av zoo heev. Cov no yog, cov no yog tshaab xyoob yom. Tsis yog, cov tsau nqa qab no cov no. Tso cov no mas tsis tshua quav qab kawg. Cov no hnub no tsev luam laws thiab pum hub pam dlev. Cov no zoo heev, cov no ib vij Friday mas zoo heev lawm. Friday ces tab tom. Mus thaij tid, kuv twb kom koj tuaj thaij cov hub no mus cia saib na. Yog, tsis pum, tsis pum no lawm ces tau tuaj lawm. Greenhouse ntau kawg lawm, muaj ntau lub tsev, tsev dlawb. Plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, 12, 13 lub. Ntau lub greenhouse. Cov no ces ua ntxuv lug ces tha tau tha luj mus no lawm. Ub, cov luj no luj tag tag cov zaub no yom. Lub no lub roob no zoo heev na, lub nag na. Zaub luj heev nyob Alaska no. Zaub no mas luj. Zaub qhwv los yog dab tsi, bok choy, bok choy os. Tab sis cov no ua pob es mam li txhawv qhwv kauv tej lub lub luj. Bok choy os. Tsis yog, muab has tias yog no mas. White bok choy, white choy. Zaub dlawb qhwv plawv zoo kawg luj tas lawm. Cov tom ko yog zaub, zaub nkauj fa xyov hu, phab ka na. Phab ka na, tsis yog phab ka na thiab tab sis kuv xav tias Nplog teb tsis muaj no has Hmoob muaj. No yog zaub, zaub hab mas tsis khwv hab tab sis mas tsis yog hab no na. Yawm Suav Ntshai tas yog zaub nkauj fa los tsis paub. Cov no txhaj yog zaub phab ka na na cov no. Kuv cov tid los ntau tsis ntau kuv tsis khoom tu li. Thiab hnub no tshav ntuj tshav tau tag. Xyoo no kuv ua tau ntau tuaj ne muab thov tag. Muaj 10 tawm thooj muab thov tag li. Phav no tod yog zaub txhwb qab. Dlo ces tsis tshua zoo dlo no. Cov no ne zaub nkauj fa. Cov ko xyaw kav roj no mas qab tas ne. Ntau, nyob rau Alaska peb mas ua tau zaub tau ub tau no. Cov no yog taum na. Taum mog dlej ntsis na. Zaub, zaub ntsuab no luj tag yom. Cov zaub ntsuab no luj tag li yom. Zaub ntsuab, cov no zaub ntsuab sav. Cov tawg paj no zaub dlawb os. Ua cov kwv sab ntom ib sab no zaub ntsuab na luj heev na. Tej tsob no mas luj tag li. Mog xuv luj heev na zaub no. Luj tag. Luj xub lawm. Zoo nkauj heev na cov zaub no na. Luj li no tab sis mas tsis tau, phom phom xwb cov no na. Nkig heev cov zaub no na. Zaub ntsuab. Ntau tag tag. Zaub Alaska. Av zoo heev na, av noo noo ces zaub luj heev na. Nyab cov, peb nyab cov ua nyab cov ntawd xwb li. Ua ntsuag li tus ntawd. Thaij li os, ua li tus tom no tsis zoo os. Ua li tus no mas tab tom zoo. Mus saib saib qhov twg ntxiv lauj. Dlib os. Zaub luj tag. No dlib. No yog dlib, dlib dab tsi? Dlib Nyiv Poos. Dlib Nyiv Poos cov dlib tog nreeg. Cov no yog cov dlib tawv, cov dlib os dab tsi, tuab tuab yom. Cov dlib no, cov dlaim tawv tuab tuab yom. Tsis yog dlaim tawv. Mus ntsib khw cov England cucumber na. Dlib ntau kawg. Cov no tsis yog England cucumber hab los? Mus ntsib khw yom. Cov no yog Chinese os. Japanese na ho. Thaij mej saib lawm, nyob rau pem no kuj muaj ntau yam ntau tsav li lawm. Pw pawg lug tej no xwb dlib na. Ntau heev, txiv rau ub rau no na. Tej lub tseem nyuam qhuav pib txiv xwb na. Cov sab tim no tsau puab ua ntsa vaj rau thaiv, ces ho muaj nce rau saum yom. Tej lub twb luj luj zoo nkauj kawg, cov dlib no mas noj mas laj sab heev os cov dlib no na. Qab heev na cov dlib no na. Noj mas txhim nav heev, nkig nkuav xwb cov dlib no. Ntau kawg nyob no lawm, sab qhov no. Tim ntau kawg. No greenhouse nyob hauv no mas suv heev lawm. Cov greenhouse no ces cog tau ntxuv na, cog tau thaum lub 4 hlis 5 hlis no ces twb cog ces txhad li txi li no na. Yog tsis ua greenhouse no ces lub 6 hli mam pib cog ces lub 7 hli no tseem tsis tau zoo na. Cov sab tim no yog ub dab tsi ub tim no. Thaij dliv, rau mej saib no, muaj ntau yam ub, mam mus thaij rau mej saib na. Ub, peb plaub lub pw pawg lug no xwb. Cov me me mas puab ua ib tug ntev nkaus li no ces tom no loj, tom no loj ces puab ntxi tom no txog qhov no, ntxi tom no txog ces tej tawm qhov no na. Cov no ib co phaij no loj tsis muaj lub ntawd li na. Phaij lub nuav na ces tsis muaj lub ntawd li na, lub ntawd yog nuav xwb na, cov no xwb na. Cov no muaj li pom. Ok, mus saib, peb mus saib qhov twg ntxiv. Ub, vum tag tag. Ntau ib ce hws, ntau ib ce hws nkag huv. Sov li sov. Tau qaib os. Tau qab, tau qab tau dlub. No yog tshuaj tso qab na, tshuaj tsawg qab, tshuaj tsoo nqaij qab no. Tshuaj rau qab zoo tag tag, tam sim no mas twb tsis tau luj heev. Ib lub hlis sau ntej no los yog ib ob peb vij ntxiv mas ub, ntau heev. Tshuaj rau nqaij qab. Cov no los yog tshuaj tso qab. Tshuaj rau qab na, tag nrho lub greenhouse no ces yog tshuaj rau qab xwb na. Tshuaj rau nqaij qab xwb ces no, ces no tau qab. Cov greenhouse no mas ub ntau, ib lub ib yam, ib lub ib yam zaub, thaij tsis tag. Tod yog dib iab. Los. Cov no yog hov txob cov no na. Hov txob cov no. Hov txob tuaj los. Koj cov txi txi los? Los mus thaij koj cov. Dleb ab. Ob tug muaj tsiaj tuaj dlaws nco muaj tuag tag li ne. Tib av lawm, cov no mas yog cog ntsej cog noj ntsis xwb. Cov no puas txi mas? Cog yuav ntsis xwb los? Noj ntsis. Li av na. Cov no yog tsi no? Dlib av na. Cov koj tsis tau cab ntses tsis tau zoo, tsis ua li no lawm. Pais coj kuv mus saib lub twg txhaj le yog lub zoo. Tau kev mog. Cov no yog zaub txiv, zaub txiv theem, tau ntses noj lawm, hab tauj dub lawm. Mas moog no ntag, moog no tshab no los. Zoo thiab, tau kev moog li. Tsho tsis yeej li ho. Cov no yog zaub txiv theem, zaub txiv theem no tsis qab heev, cov no mas muab hau tsuj taum lawm, hau tsuj taum mog lawm. Taum paaj, hau tsuj taum paaj mas qab heev. Tau qab. Cov no tshuaj qab, tshuaj Hmoob. Tshuaj qab no, qab tshaj plaws no, tshuaj hau, tshuaj tsaus nqaj qab no. Tshuaj lab. Cov no nws tsis tuag no, ib muab vuv zoo zoo nws hlav xwb. Ko taw os, nws hlav. Cov qua mas zoo, swb cov no, swb cov no yog koj haus qua na. Cov no mas qab tshaj plaws, tshuaj tsaus nqaj qab na. Cov no mas yog koj muab hau tsaus nqaj qab no qab tshaj plaws lawm. Cov no hab cov no ntau heev. Ua ntawd koj has tas cov no tsis tuag li, muab vuv ces nws rov qab hlav xwb nyob Alaska. No ces cov neeg nyob hoob nqees hauj no tsis yog lub nqees hauj no yawm tag nrho li. Muab yawm, thaum lug snow ces muab yawm los? Muab ntaub npug, snow nyob saud xwb hos. Muab ntaub npug rau ces snow yaj tag rov qab muab yawm ces rov qab tuaj xwb yog. Koj yawm ces nws hlav ces npam npug ntaub. Thev heev yog. Thev no, cov no thev, tej no ciaj hab, xyoo no cov no ciaj hab, tab sis yog npug zoo. Mus no, mus no. Cov no mas thev heev cov no na. Cov no kua txob ntsuab puab has tshuaj kua txob ntsuab. Koj saib nyav cog ciaj no. Cov no yog cov zaub tsawm los zaub tsi no, cov nplooj lab lab ntag. Cov tod ho cov tod nplooj lab lab ntag, cov nplooj mus ntsis lab tsis ntshe no. Ntsws laj no. Lub no tsis tau zoo thiab lub no. Ntsis taub thaj. Ntsis taub thaj. Tau lub no muab cog thaum ntuj muab laum tuag tag. Yog no kuv tseem, me thaub muab cog cov los thaum ntuj no. Ntsis taub thaj. Ntsis taub thaj. Ok, ho cov peg mas mus peg, cov peg yog taub ntxuav yag. Cov no hu cas no? Cov no hu cas? Hu cas no? Zoo heev. Tshuaj rau qaib no, cov no yog maj ntshai lab, ces cov no cov ib, zaub txhij nyug, tsis yog zaub txhij nyug tod. Cov no yog maj ntshai lab, has tas rau qab noj no kuv ntshe nyuam qhuav rau xwb. Cov no tshuaj tsaus zus, tshuaj tsaus zus Nplog teb. Kov, kov, ib tsis pam sawv. Koj saib zoo nkauj kov mas. Tshuaj tsaus zus. Koj muab cov tshuaj tsaus zus no tus lus na. Puab xa tim, kov lawm na. Puab xa tim, tim dab tsi ne? Tshuaj tsaus zus na. Yog qos lab. Qos lab. Cov pem ko yog zaub txhwb qab mus loob. Zaub txhwb qab mus loob. Ntau yam. Toob ntxuav yas, yog toob ntxuav yas noj ntsis. Cov no yog pum npoo loob. Pum npoo loob. Xaab cov nav kaw no. Zoo kawg nkaus li. Cov no mas muab laj noj mas qaab xuv muab xwv ntseg. Peb tsis tuaj noj lawm, Nplog tim nyias hais kuv tias noj hlo lub hauv paus mas qab tshaj plaws kom kuv dlaub mus rau Nplog dlaub lub hauv paus. Hauv paus muaj ib tug tsw qab mos qab mos. Cov pem no yog dab tsi? Cov pem ko toob ntxuav yas. Toob ntxuav yas, toob ntxuav yas tab sis toob ntxuav yas noj ntsis. Yog cov tsis txi Nplog teb ntxuav yas ntag tab sis teb chaws no peb noj ntsis xwb. Noj ntsis. Ntau kawg tham rau pem. Twb muab dle tag zoo ko. Dle tsis tag ces. Cov no tsis qab yog no. Cov ko mas tsis tsw ha. Tsis tsw ha. Tshuaj tsaus zus zoo li no. Cov tshuaj los? Cov tshuaj xwb hos. Cov no yog cov niag noj kaug, pub lam cog, kaug qoov pub lam cog no. Cov no cov ib muab laum tag, lub vij no nyuam qhuav dlauj pov tseg. Cov no cog tau hnub ne, ib as thiv xwb, tau muaj. Tseb tau ib vij no. Pov pes tsawg lub no tuaj tag li, tuaj tsis tuaj. No cas kuv tso no na. Dlos. No paaj dlos los? Dlos dlub hau. Dlos plaub hau, cov no cov tsw qab no yog. Tawg paaj zoo nkauj kawg. Dlos ntau ntau, ib ob peb plaub taav dlos. Ua sab npawg ko qe, cov no yog qe lawm. Qe lab, qe lab lab na, lub hauv paus lab lab na. Nka li, cov no me nyuam dlos. Dlos nyuam qhuav tuaj. Cov no tseb yub. Koj tsis ua no rau pem, koj mam ua no rau pem. Koj mus rau pem, mus los tau tshaib dlos, ces koj mam saib pem cov lus rau tsab qab. Tuaj nrog no xwb los tau, cov koj tsis haib li. Koj dlob los? Dlob mas thiab. Koj cog pem ces mas tsis tu noob, kuv mas ntsuab tsis ntsuab. Cov txhab qab cov no, ua cov no luj lawm. Cov tsis tu noob no, noj tu noob lug. Cov ko yog zaub txhab qab. Zoo kawg, ntau ntau xwb. Cov no nyuam qhuav tuaj. Cov no yog zaub. Cov no yog zaub txhwb nyug. Ntawd. Zaub, zaub Meskas cov no na. Tsis paub npe na cov no. Ub, cov ntsis tom mog no twb luj, cov ntsis tom mog no. Lub sab cov no. Txij dluav, tshaaj dluav sau na, txij qhov ru. Zoo kawg kag cov taum no. Thaij lub no tso. Cov no taum lag kuas xyov puas lawv noj. Taum lag cov no. Taum ntev los. Cov long bean los cov no. Bean xwb, bush bean. Taum zaum tsawg. Nkag lub no. Cov no taum nce nreeg, cov pob kws tshawv tas thiab. Cov no taum nce nreeg kuas xyov. Taum ntev no los. Xyov puas vawj na no. Pob kws, pob kws tab tom tshawv tas nyaj tau hab ti saud lawm. Pob kws. Yog, puab tau qaum teb puab muab txav no sav yog. Ces muab txiav saum no los. Tuaj ti nkaus puag saum tsev no li, tsev. Tsis ua cas yog. Txawv. Zoo nkaus li nag ncuav twb yuav tuaj noj ntag. Yog dlej ab. Mab dlej ab. Dlej ntsis coj muag xwb. Tau nkauj seb yog dlej ab. Puag cog ob tug muaj noob ntau, ob tug tsis cog, ob tug muaj ib co zoo. Mas cov no zoo tshaj cov tod na. Ab tsis pom tab sis cov no mas dlej tsis yeej yog cog ntau. Cov no yog dlej ab qus no tab sis ua cas hais yuav mus zoo npaum no li. Yog kom dlej ab nyeg. Cab hluas tuaj tuab, cab hluas tuaj tuab ces toj niag mab no muag, lawv tsis tshua dlaus nraug, dlaus nyuaj nyuaj na, yog yus ris yus xwb mas txoj xov yog kawg, hluas hnab tsaj xem xem mas dlaus zoo heev. Hluas hnab tsaj ua plaub thiab mas lawv thiaj nyiam. Ntau kawg kag. Tag nrho phev no dlej ab thiab yom. Cov no lig zog thov tod nthuv nkaus. Koj ris rau ces koj rub ces cov mab tu lawm. Yog, cov no nyiam cov hluas hnab tsaj na. Cov no yog tseem yog cov uas tsis theem. Cov tom koj sab zog, los koj xub cog zog, cov tom koj cog yub, cov no cog noob. Tsis tau dle li hab yom. Dle, ob zag peb zag li. Tsob dle mas puag saum no. Ntsis tseem ntau kawg. Cov no yog dlej ab noj nplooj xwb os, tsis yog dlej ab noj txiv. Ces dlej ab noj txiv no mas nws ntxaug zog yuag zog, nws lub ntsis tsis pham li no. Cov no yog dlej ab noj nplooj xwb. Ib qho tod ces yog cov cog zog. Twb tawg paaj os. Tawg paaj thiab lub no twb txi lub qe qaum. Lub no tsis tshua suv. Loj tej lub nyuag luaj nrig thiab. Tab tom zoo ntsig kua txob noj. Kuv tuaj tas kom xob tseb ntxiv na, noob ib tau thiab no li no. Cov no yog zaub ntsuab zaub caws, zaub ntsuab Mes Kas cov no. Ho cov sab pem no yog cov luj luj no yog zaub ntsuab zaub Moob. Ho cov no yog dab tsi? Zaub ab yog. Cov no yog zaub ab na. Ib vij rau ntej no ces luj heev. Zaub ab na. Cog ob vij xwb twb tuaj li no. Ntsuab vog no na. Zaub ntsuab mas zoo tag tag. Teb chaws no muaj xees no av no noo zoo ces cog tau zaub mas luj tag tag. Npaj tshuais mas luj tag tag lawm, npaj tshuais twb tawg paj, npaj tshuais twb tawg paj tag. Cov no mas muab coj mus kib hau ntsw kua txob ub, qaab xwb. Zaub txiv theem nyuam qhuav tseb no na. Cov laib phav npoob hab yom. Sab pem no yog, sab qhov no rau tod yog cov lab. Cov no mas tsis sawv na, cov no mas nws moog huv aav. Cov no yog phav npoob lab na. Cov no mas nws moog huv aav, ho cov tod mas sawv saud. Muab dle tag, es hnub quav dle. Cov ko yog phav npoob ntsuab, phav npoob sawv. Phav npoob ntsuab cov no na, cov no mas nws sawv na, cov lab ntawm no ces nws luam huv aav pais, nws pua huv aav xwb na. Cov no qaab dlua, qaab nplaum, qaab nplaum. Cov sawv ntsug qaab dlua los? Cov lab qaab dlua los? Mus kom tshab tus li. Phav npoob ntsuab. Kom tshab tus mas li lug. Cov lab yog no. Cov lab no qaab dlua. Qaab nplaum, qaab nplaum. Coj mus muag ces puab yuav cov lab, yuav cov ntsuab. Nplog, nplog nyiam cov ntsuab. Nplog muaj cov no xwb na yog. Cog tom pas ntses mas ib txuj xwb mas hlav 80 10 txuj, tom no muab dle tag lawm. Muab dle tag nrho. Nplog nyiam noj cov ntsuab xwb los? Cov no cov lab. Cov lab xwb. Cov lab qaab, cov lab qaab dlua. Qaab nplaum, qaab nplaum. Cov no mas tsis qheb ces. Cov no yog taub, cov tis phav ka nas. Taub los zaub phav ka nas lauj. Cov no zaub poj fa zoo tsis zoo li kuv kev. Cov nceb tsis tawg paj lawm. Twg? Ces qhov ntawm thiab. Cov no yog phav ka nas. Zaub phav ka nas na cov no na. Cov no yog cov nplooj luj. Twb muab dle ib teg. Dle ib teg os. Ib co twb dle ntsis. Lub phav ka nas zoo tag tag li na. Twb muab dle ib zag ntej lawm. Zaub ntsuab yog? Zaub nkauj fa. Cog tag nrho mov tej lug ne. Lub no yog tsis haj dlib xwb. Dlib cucumber los. Lab vam ob tug cov tid hab. Ub, no mas zoo tag tag. Lub no yog dlib. Zoo tag li hab. Tawm pag zoo nkauj. Peb yuav tau cov dlib tsis zoo. Dlib zoo nkauj kawg. Cov no mas thaum twg dlaaj dlaaj laug laug mas mej muab kaus noj qaub qaub mas laj sab heev na. Npaum kaus dlib Hmoob cov no, qaab xub nkaus li. Tsis tag zog li ntawd, tsis luj li na. Tab sis nws luj tsob no na, tsob no kuv yuav tau tsob no, tsob no txi ib nrau ib nrau ib nrau. Rau lub noob xwb sawv yog pes tsawg caum ntua ntias. Nws hnub no ua ib nrau ib nrau. Tau no yog txi li taub na, ib tse ib tse na, ob lub teb lub ob lub teb lub. Koj zoo nkauj yog, tej lub kheej zoo nkauj yog. Ib lub qa ob lub dlib. Ib lub qa ib lub. Loj tsis tas li, tuab zog lawm. Twb txi ntau kawg no, twb txi ntau kawg. Nws tsis zoo na, vauv na. Cov nkhaus no tsis nij na. Muab hais cov caw paum. Cov koj pob kws Hmoob na. Ha. Koj cov cas? Koj tsis khwv los? Pob kws Hmoob mas. Tam no twb tsis tau tuaj. Ua hov txob. Ua, cov koj txi cov no tsis tau txi mas. Txi, txi, txi tej no. Cov no txi phaum lwj tag. Txob twb txi na. No txob phawv. Ntov dlib nkaus. Yog cov ua yub no, puag thaum lub peb plaub hlis no ua yub lug. Peb hlis plaub hlis, lub plaub hlis lub tsib hlis no na. Yawm dle dlib peb noj lawm. Noj lawm xwb os. Tau ntxuav, tsis tas ntxuav los. Ntxuav no. Yog tshuaj tsawg qab hab. Ok, no tshuaj tsawg qab no zaub txwv theem. Puas mus loob ntau kawg. Zaub no luj tag tag lawm. Zaub luj, zaub ntsuab. Qab tag tag no, cov no mas muab hau nqaj npaum hab muab coj mus kib noj los ua zaub qaub no cov no no. Zoo tag tag zaub Alaska. Luj heev. No peb tsob xwb ces mus nuav lawm, peb tsob xwb ces ntau heev. Dle tau ib thoob no, ib thoob no hab tau ib nab khib nyiab no. Ces coj mus noj, ua zaub qaub noj los tseem yuav muab coj mus hau noj li. Cov zaub ntsuab na. Tag nrho no rau tom tej no ces yog zaub ntsuab xwb. Ces cov nrog no yog zaub dlawb. Cov no yog zaub txhwb nyug los zaub qab na? Cov zaub txhwb nyug no txawv zog hab. No yog zaub txhwb qab. Tas. No zaub pob yog? Pob zaub qhwv tsis tau tuaj, tsis tau qhwv. Qhwv mi. Saib seb. Zaub qhwv, zaub qhwv zaub pob na tab sis mas tsis tau tuaj sub no. Tseem tsis tau qhwv na. Qhwv mi ais. Coj mus ntsw kua txob hab coj mus ua nqaj ntseg na. Zaub qhwv. Cov sab tom no twb qhwv na, twb qhwv ua tej lub tej lub no na. Zaub qhwv na, qhwv ua tej lub tej lub no na. Ob peb hnub mas luj heev ub cov zaub qhwv no. Hnub luj tuaj mas ntshe ib lub ntshe yog 10 phau, 20 phau. Teb ntau kawg nkaus li. Greenhouse los ntau tas tas. Dle tau ob hnab zaub hab, zaub txhwb hab, dlog hab, zaub txhwb nyug hab. Mus pem teb lug txug tsev na, txug tsev tuaj plag no. No yog zaub txhwb nyug na. Tseem yuav muab coj lug ntsw kua txob noj, tuav kua txob coj lug ntsw noj. Cov no yog dlog na. Cov no yog zaub txhwb qab. Cov no tseem yuav tuav txob coj lug ntsw noj hab na, taab kawg na. Cov no tseem mog zog, tseem tsis tau ua kaav, cov no twb ua kaav lawm. Cov no yog dlib. Cov dlib no mas mej muab chais tawv mas mej muab tuav qaub noj mas qab heev na. Cov nqaj na, cov nqaj tuab tuab na, ces lub plawv mas lub plawv me me aiv xwb os. Mej muab chais tawv xwb ces noj cov nqaj mas txhim nav heev na. Qab heev cov no na. Cov pem no yog zaub na. No yog zaub ntsuab. Tej hauv luj kawg. Tau zaub noj, tau txuj lom na, tau yam ib hauv luaj no na, ib tsob xwb na. Tsob nuav, ub, tsob nuav luj kawg na. Ib tsob xwb luaj mus no na. Ob phab nteg xav khawm tag. Zaub ntsuab mas zoo heev nyob Alaska no, zaub zoo, dlib los zoo na. No yog cov txuj lom.